Bezendo ar pez en deus betrouant da gaout, a Julia Sailado. Redeo dain mounet kuit bremañ. Mon a rin de wennet de dim moerep stred en ilis va. Pechans, on do tro denem oelot. En koyan keut ar honor a tao. Ya, neuze nakchami a oa dougerez a vet bur pe vi pe si jenet nistwer men ar fin e oe dougerez. Gwere oa, dougerez e oa, ar plar. Ar plar guir nakchami ne oa ket dougerez, met ur mignonez dei oa. A trize gloa pa beus an avezet anei. A petra ar warvez gant ar meredia wangze a vez dougerez, an tad a ren drabennak pe zo mine ouinon gant ar famille. A lies ne ra nitra an tad, met savet vo ar bugel gant Ar famille, quoi. Ar famille, ar vamgoz, ar moerep. Un peu de noé dirait un gros budget. Ya, Piv war a vamgouer. vechou vo bugel al, bloaz var l'er, pe meus gwelet ar skolaj merc'het pemzek bloaz gant daou pe tri bugel dija. Labouret meus ie ar skolaj Tingoni. Na vezet meus al lerioù hag an tudennou al leo. Devet dreguz gant Bigi. Gant Bigi Beyond. En em stadian ar rimpe bro maiot, mais dreguz. Setu pour chasser, penaos ez laret. Pour chasset. Pour chasset gant ar polis. E maiot e oan o chom pa me skrivet Louisa, setu tam amzer vat am oa. Hag meus eus ket kalz a draoù da ober war an enezen bihan. Gwenaik. An anter zo diba. Hag peus ket lio e oral. Ya, me meus skrivet loden leo e galek. Hag e prezonet ni. Tost da pemzek. Pemzek leur peus krevet dija. Deustor sonjet skrivet glorio oral war avec un dazon. Ya, unan meus en va fen, va men. Leur pal de lakat de Dremen et nous Léa. Une drague spéciale. Daou menos? Ya? Daou menos am boa. A menos kenta oa da ziskouez. Neo ket ez evit bugale, markeze, bugale brochal, mon da veva e bro, en enezen maiot. Hag eusamañ vez gwelet maiot vel ur baradozik gant mor klouar, gant delfinet, gant epsor traoù brao kenan. Met beva amañ zo diez kenan. Hag Louisa zo trist. Neo ket a du gant e vamm mon ken pel de se familles, de se dad, de se mignon, nezet tost da karaez. Setu ne ket ez evit ar bugale gwen. Mon da jom, da studia, e touez bugale du. An o deus ket ar memeus yez. Yez aourim zo e maiot. D'accord. Chut. Parfait, merci.